karong bar beng long pini lama jan ke alo ilitum kar beng long ben kiche thang klong abang phu alang limen kiche thang birta chobai mate alang limen binong ke mukrang beket system e alang li ilitum kar bilun kanar jan mate vijolom nong alang li penang an chepajan ndoi gol la pen alang li ke birta chobai anu system e alang li penang an somar iglo la pen alang li ke youtube long system e alang li penang an subscriber do iglo non an alang li subscriber ke 92,000 ke alang li subscriber pleng tang lo birta chobai mate mukrang beker fan ong tum alang li chepajan video kelang pen aning sing samang doik pik lasi alang li non an kiche thang klong alun kanar jan alang chepajan don alun kanar men ke lai ken lo owe ahi thi bai kelang me musoso sami komat asami lapen non hebjong ki release pon alun kanar jan mati video album alun kanar men ke sakuri tawe naltum mukrang beker mati birta chobai chepajan an angmong pen kolobang solun kanar jan mati video album lo naltum naning kang samdun nai anang li chepajan na video ge natum kon bosong to kanam jenik tha natum nason ilitum kar biang long pen kise thangklong ha video mati actor actress video lang verity nangtum hand section option subscribe non lapen like system minang piring non lapen comment nang to kanam jenik non ini lamarjan klasi kang ton lo ur wang thu